Shalom. Puriani Tuhatta tapukama parminggota marede meta siap buku ede nomor 135 ayat sada rodi tolu. Mar hite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni todi parbadia, na tumapa langit dot tanoon. Amin. Nunga tibuhya di ida rohaku Jehovah, ninna ibana do, aholongon saleleng-leleng na hubaen makaholongi ho, tibaheni utaiti ho mar hite-hite dengan bahasa haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, nasokal jalana bonar, dialohodo nagijang marroha, jala dipatibuhodo naserep marroha, alanii hupangido hami tuho, seramoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alay togu-togu hami marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobok jala burju rohanami diadopan ni halak saluhut, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demaita sia buku ede nomor 464 ayat sada rodi 2. Tangi okamuma patik ni debata imas yang patik pasadahon rodi patik pasapuluhon. Patik parjolo. Ahudo Jahoba debatam ninna debatatta dang jadi marakup ahu bayanomu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaommu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang, dohot na di buana tongaon, rodi na di bagasan aik na di toruni tano, ianggo tunggabe si sobbaon, manang sioluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalanna, ay hona uhum na tusogot, akan na marsineang di goarna. Patik paopaton. Ingot hamuma parbadiaon hari minggui, dina onopari hamu ula hamuma nasa silomu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatabdoi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposob boru-boru, rodi pinahammu, rodi isi ni hutani halak pe, na mangebati hutam. Ay dina onom ari do ditoppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradiat do ibana di ari papituhoni, dibahaini do, ubahin na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradian nai, jala diparbadiai. Patik palimahon. Ikot pasangopommu do natorasmu, asa martuaho, jala leleng mangolu, di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon. Unak ho mamunu. Patik papituhon.
una ko olo mangalakuk, patik pawaluhon, una ko manakko, patik pasiahon, una kolo ho olo makatidakon, hata nasotutu maralohon dongat jolma, patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Beha padok ni debata taringot tu patik nasapului, oddo. Ahu do Jahoba debatam, ninna debatatta. Pargogo naso hatu dosan jala parrimas. Siluluhot dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paopaton, pinopar niakkan nasogoro hadiau. Alai asido rohaku diakkan nama ribu-ribu, akan nama holong ni roha diau, naso mangalosi patiki. Atong rap mangido gogo mahita tu debata, lau mangulaon nahobar tu patik nai. Ali Tuhan debata, tai pardugoi mahami, mangulaon nahobar patik mi. Amin. Marede ma, siap buku ede nomor 100 ono puluh tolu, ayat sada dohot tolu. Tatau poti madosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Podo debata pargogo naso hatu dosan. Hitopan nasa na adong paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahuula hami na marhites yan pangalosyon nami di patikmu. Ima marhites yan tubu-tubu ni roha nami naroai. Nang siyan pangpakatayon nami nasoture. Rodi panguloloyan nami di hisap-hisap ni roha nami. Natamasi tutudo hona uhup hami ala ni dosa nami
alai natar sosol bagi dohami nuaing alani i, asima roham dihami, ale debata nami, pardengga basa jala parasiroa doho, alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saise sama dosa nami saluhutna, jala suruh matodip parbadia turohan nami be, asa terbaik kami mangoloi ho di bagasan hati goran, dohot habediaon, gabe saat hami Tuhan uluan na sora sudah, na pinar bagam di akan na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tabege mahata baga-baga taringo tu hasesan ni dosa. Para si roha jala pardenggam basa do Jahoba, labat tarimas jala para si roha godang, dang dibahit tuhita hobar tu aka dosata, jala dang dibalosot tuhita hobar tu aka hajahatota, songon asini rohani mama mida akka anakna, asini rohani Jahoba diakkan nama kabiari ibana. Asa ngapon madi debata nan digijang. Amen. Mare dia mahita siya buku edde nomor 400 sia ayat sada rodi 2. Tabege mahata ni debata turpuk di hari mingguan ima natar surat di Jeremia tolu ayat 14 rodi 10 tajaha marsika soring mulai hami masian ayat 10 opat. Saya mulak mahamu ale aka anak namar baliki ninna Jahoba ai ahudo harajom munahian jala alapok kudo hamu sahalak sian sada huta jala dua halak sian sada marga jala togihonokku dohamu tu Sion. Jadi dinotoan jala marohana sida permahan. Dungi masama iaduk torop jala mabue hamu ditanoi diaka arisogot ninna Jahoba dang be dohonan ni halak poti parpadanan ni Jahoba ay dang be tubu di rohani manang ise manang paingot ikotot na jala dang be lulu-luluan na
manang bahehonon na asing. Waron ni halakna Yerusalem bitiki na sasadai. Mabangsa ni Jehovah dalam marpungu tusi tugor ni Jehovah na di Yerusalem. Jalan ni payutan sida atakangon ni Di akka ari na laho ma pinopar ni Juda tu pinopar ni Israel. Jalarap pro nasida siya tano na di utara tu tano na huturpukot tu opumuna mabaen tean-teanan na. Olat ni do sahat na. Martua do akka na tumangion hata ni debata jalan na upiopsa. Amen. Marede maita sa buku edde nomor 424 ayat sada dohod 4. Tahatidak ko ma hapor seot tay songon na hinatidak ko di dongatta sa hapor seon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palangi dot ano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhan ni si Maria naga-bagabean sionton di parbadia adorang sobubuan ido tuhatta na tumaon na bernit di pangumuan ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manai tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani isima ibana paima mulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dod na mate au porsea ditod di parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia doho dia sisaan ni dosa doho diatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate doho dianguluan na sorasuda. Amen. Tabewema Kor Lansia HKBP Gading Serpong.
Tabigema tikting diuriatta di nasa mingguan. Parhalado HKBP Serpong Pasahaton. Selamat hari Minggu jala selamat maddohoti permingguon di bagas joro dohot na patupahon permingguon di bagasta ganup marsada-sada. Lau suhtut ma pasahaton nami sian parhalado selamat ulang tahun turuas nihuria namarulang tahun Arya Tutubu dohot namarulang tahun parsaripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhatama hita saluhuna. Titing Minggu 14 September 2025 na parjolo. Koarne Minggu. Sadarion Minggu 14 September 2025 masuk mahita tu Minggu pasapulu toluhon dung Trinitatis. Trinitatis namar lapatan hasitolu sadaun di debata ama anak dohotod di porbadia. Topik Minggu sadarion ima las niroha dihamumulak ni anak namagoy. Napaduahon danak natubu. Naparjolo. Di hari Senin 10 September 2025. Di basa-basa untuat tado sada danak bawa tu keluarga Abram Rajakin Manurung. Inang Febrina Sarikaro. Wik Nasaret. Tipasdo danaki nang natorasna. Napaduahon di hari Selasa siap September 2025 di basa-basa untuhat tado sada danak bawa tu keluarga Ricky Hedi Alboin Sagala inang Rosepli Sari Anita Sinaga Wik Bethesda Tipasdo danaki nang natorasna. Napatuluhon titing parbogason. Naparjolo titing parjolo dohot paduahon. Naeng majalo pasu-pasu parbogason ima eksaudio palti Raja Hasibuan ruas ni HKIP Kelapa Gading ianakon ni amang Asner Hasibuan inang Regia Tabunan dohot Samantha Gabriele Juditia Sormin ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong boru ni amang martuani Sormin inang Risma Elizabeth Fianturi Wik Yerusalem, pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Jumat, 10 September 2025 pukul sia di gereja HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun. Napaduahon titing paduahon, naing majalo pasu-pasu perbagason ima, Panca Antonio Christian Manurung, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Ianakon ni amang Diman Manurung Nahinan, inang Sintia Farida Aryani Manik, Sianuik Sion, dohot Deborah Pierna Yosela, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong, boru ni amang Tatang, inang Herlina Samosir, Sianuik Perserahan. Pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Sabtu 20 September 2025, pukul 8.30. Di gereja HKBP Serpong, Resort Serpong. Napatuluhon titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu perbagason ima Gerald Yohanes Sitorus. Ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Yanakon ni amang Gido Sitorus. Inang Situati Norma Tapubolon. Sianuik Judea. Dohot Meiranda Perdede. Ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Boru ni amang Ratlan Pardede inang Rospinde Sinabela Sianuik Kanan. Pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Sabtu 27 September 2025 pukul 8 di gereja HKBP Serpong, Resort Serpong. Napabaton barita habot niroha. Di hari Rabu 3 September 2025 nung ngajumolo marudungolo amang Janner Mallon si Buyanainan. Tutup umur 60 tahun nah hinabaluhon ni inang Rosmawati Sitorus. Tinggal di perumahan Pondok Jagung, Blok BC nomor 72, RT Tolu, RW 4, Serpong, Kota Tangerang Selatan, Sianuik, Yerusalem.
disakapi di bulan Turian di hari Minggu 7 September 2025 naung salpu di Lubban Huala, Kecamatan Pamaksian, Kabupaten Toba, Sumatera Utara. Saya yang dia matuhatta na mga puli sudi keluarga na marhabot ni rohay. Napalimahon parjamita di permingguan sadarion. Parjamita sadarion di permingguan pukul 11. Ima amang pandeta Banggas RH Simanukalit nasida padita HKBP naung pasiun na ditinggal di Jakarta. Napaunopon parheheon ama HKBP Distrik 20 Sada Banten. Tenggado mardalan ulaun parheheon ama HKBP Distrik 20 Sada Banten 2025. Naung marujung di hari Sabtu natwari 10 September 2025. Jala seksi ama ni huriata HKBP Serpong na parsidohot di ulaun parheheon amai berhasil gabe A. Juara sada catur beregu, B. Juara opat marjamita, C. Juara sada festival kor. Jala songon juara sada festival kor di parheheon ama HKBP Distrik 20 Sada Banteni, kor gabungan ama HKBP Serpong borhat do madohoti. Grand Final Festival Kor ama HKBP Sejawa, Bali, dan Lampung di hari Sabtu 25 Oktober 2025 nanaeng ro. Nababituhon kunjungan gerejawi seksi perempuan NHKBP Serpong. Seksi perempuan HKBP Serpong. Di bagasan minggu sadarion 14 September 2025. Borhat do seksi perempuan HKBP Serpong patupahon kunjungan gerejawi. Tu HKBP Pakujaya jala patu begehon edde puji-puji donasida di permingguan pukul 10 WIB. Kunjungan gerejawi seksi perempuanon di uluhon Dewan Koinonia. Napawaluhon kunjungan lansia HKBP Gading Serpong. Di hari Minggu sadarion 10 September 2025 di permingguan pukul 11. HKBP Serpong majakon haroroni tamu ni huriata ima kunjungan lansia HKBP Gading Serpong jala pasahat edde puji-pujian donasi dari kebaktian minggui jala dung sipul permingguan di patupado acara ramah tama raptohot seksi lansia HKBP Serpong. Napasiahon pakobasion pertangyangan nuik patupao ni huriata do pertangyangan nuik masuk pukul 20. Di hari Rabu 10 September 2025 di Wik Ebenezer nama jabui keluarga situa Jairus Sihotang inang Ruth RD Sihobing. Di Wik Philadelphia nama jabui keluarga Nyonya Manginar Simangucong Boru Situmorang. Keluarga Nyonya Marida Manurung Boru Sitopul. Keluarga Predi Manik inang Meslin Sitopul. Di Wik Bethlehem, keluarga Amang Hasudungan Munte, inang Rismaruli Borusi Hobing, keluarga Situa Victor Sabar Lubat Tobing, inang Ratna Rismawati Butar-Butar. Dohot keluarga Nyonya Kartiana Bitang Borusiahaan. Di Wik Patmos nama jabui keluarga Sebastian Petrus Simajuntak, inang Eli Haryanti Borupurba. Dohot keluarga Horas Nainggolan inang Hot Mariani Borusihaloho. Di hari Kamis 10 September 2025 di Wik Jerusalem nama jabui keluarga Hengki Sipahutar inang Mekdi Butar-Butar. Dohot keluarga Janes Silalahi inang Krista Fatima Butar-Butar. Di Wik Nasaret keluarga Situa Mangajur Jamuliater Sinurat inang Ernita Libong. Dohot keluarga Winston, Erik Asido Pajaitan, inang Rintania Manik. Di Wik Betel, keluarga Situa Endang Holan Sihotang, inang Idayanti Sinaga Nahinan. Dohot keluarga Situa Hendrawan Hamonangan Saragi, inang Oinike Radot M. Hutasoy. Napasapuluhon PA manang PHD NHKBP. Di hari Sabtu 20 September 2025 pukul 10 siang, NHKBP Serpong naing patupahon PA manang PHD
dipatupa di ruang sermon HKBP Serpong. Jala diuluhon pendeta inang pendeta Valentina Hutasoit alane i khususoi hami ma akan aposo bulung ni huriatta asareta laho madohoti PA manang PHD naposo bulungi. Napasa 10 sadahon pelean khusus. Di hari Minggu nanaing ro 21 September 2025 diganu permingguan dipatupa do 2 hari papungu pelean. Pelehan parjolo amplop na balau tuhuria do tu pusat. Jala pelehan paduahon amplop na piolet laho mengurupi dana panitia pareheon HKBP Serpong. Napasa 10 jadwal pembelajaran pendidikan agama Kristen PAK untuk warga jemaat HKBP Serpong. Jadwal pembelajaran pendidikan agama Kristen PAK tuaka yanakon ni huriata tingkat SD, SMP do SMA. Boy mai daot marhite titing naung disagiho di week masing-masing marhite UEA group. Alani tuaka natoras nasodung dope mendaftar hona kayanak konna boy ma segera mendaftar hona sida. Nabasa pudutoluhon pelayanan diakonia distrik 20 Sada Banten. Sudedo jolma natinopa ni debata termasuk akan adibabel manang berkebutuhan khusus. Arga jala dihaholongi debata. Alani marhite kepala bidang diakonia HKBP distrik 20 Sada Banten. Naing patupahon pelayanan kasih tuaka ruas nihuria manang ianakon nihuria na berkebutuhan khusus atau dibabel. Jala patupahon mai di bulan Desember 2025. Mardomutusi tadaptar homa akayanakon ni huriata manang ruas ni huriata na berkebutuhan khususi marhite mangisi formulir pendaftaran dohot kriteria naung di parade. Jala boy ma tahubungi akka koordinator week masing-masing. Napasa 10 waton na parpudi minggu ekologi HKBP. Ditotopon iduk ni huriata HKBP do di minggu tanggal 20 September 2025. Songon minggu ekologi. Dalam ni huriata mangaradoti akan atinopan ni dibata. Marhadomuan tu minggu ekologion. Huriata HKBP Serpong mamuka minggu sadarion. Dohot udutna patupahon ulaon na parjolo. Pengumpulan oli bekas dohot minyak jelanta di drum. Manang warna kuning. Diinganan naung di parade di sekitar parkir jonokon di pos security. Pinangido ma asa parsidoho tita saluhutna di ulaoni. Napaduahon pengolahan sampah daun gabe pupuk organik. Sampah plastik dohot harotas gabe didaur ulang. Songonima suarani titing sadarion pakobasion parhepengon dohot warta pembangunan nadumasip. Tajahama di warta jemaat dohot warta keuangan naung disagihon diganuk WA week. Mau lihat mak? Tabigima Korlansia HKBP Serpong.
Marede mahita siap buku ede nomor 378 ayat 1 rodi 2. Amen. Batana sumurung sian sa luhut na roha. Mamangaramoti hati-hati roha doho pikiran munabi. Ibagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Dulu mulate pinasahat tu parhalado ni uluhon ni Padita Resort. Ang mga leo partikianon. Jadi ang pala marga ng pala patubuhon bena. Dahil ada melayani di Riau. Dalam hudata di si sebetulnya daerah Riawi tapertulu mili ingalak Batak. Aladang arong butar pilih anggota dewan ala marsiadu do. Jadi mudah-mudahan ke depan itu berubah lagi. Dalam ya melayani au di PGI di si baktian Roma dongan yang gereja tetangga, Bapak orang Jawa ya hendak, bagai beta bau murhu, bukan Pak, yang benar dong ini namanya. Dia hudok mak, lah si menang tu riata, asa ador hasma tu ador his tu ador si pora-pora, tai horas-horas jalan torkis mahita dingulu pada lagi nak parto dion, saur mahita mamora. Ujahama terpuk. Dan berita nauli si Lukas itu 15 ayat 10 sadaro di ujungna idok sonon jalani nama Musa adong madua halak dua anak nina sahalak gabedok siang gianima mando amanah amang yo tuau dinamot manak sadia to happy dala isagihom ma tunasida panamotani. Tapola piganaan nari ipapungusiang genima saluhna. Tungilaw ma tudua na daw. Isima ipatsuasaihon sinamot na olo-oloy hisap na. Nung dipasuda saluhna masa mahalio potir di nasaluati dari dohok maibana mamukarapar dari lao maibana mahiyad dutusada halak pangisi ni luati gabi disuruh maibana tuladang na marmahan akka babina sa kapirohana do mangguhi butuhana lakati iddahan ni babi'i. Alay dang adong na mga lehot tibana.
Dungi ipasuang marohana tu bagasan ni nama torok ni halak di gaji damang akan alubian di idahan ang wau mate ma aturaparon isong hehe nama au lao madapat damang donok kumatibana aliamang na merdusa duau tu banua gijang nang dopakko dak tama biau guaron anak pai mau songon anak gajian musada. Jadi hehe mai bana manopo amanah. Alai daudu pi bana nunga ditata amanah ibana. Jadi asima rohani i marnida ibana hatok ma ditomu di haul jala di umma. Gabenina anakima mando ibana amang na berdosa doau tuban wagi jang nang dopakko tak tama biau guaron anakmu alani na amanai mamadok na posona haru buah kamu ma ulos na duminggan salini hamu maibana titima leo kamu tutangan na dohot sepatu tupakna. Dalam buah kamu ma anak ni lubu na pinamok mohi. Otok kamu mai nang mga kita merlas ni roha. Ay nang mate do anak kon gabi mangulu. Nang mago ibana gabi jupang muse. Jadi mamuka merlas ni roha mana sida. Alai diladang do anggo anak na siahani. Dinaro ibana tumonok tu bagasi dibigima edde dohot perhinaloan. Gabi di juma sadahala na poso di pamana ma manang dia na masay. Jadi naima mado ibana nung ngaruang kim. Jadi dipotong amang mudo anak ni lubu na pinamokmoki ala hipasi bana mulak. Alai pangaribasom may bana. Dangolo bongot tujabu. Gabi ruar ma amana mga poy ibana. Alay ninama mga lusi amanay. Nasa ililing upa ololoyho. Dangdung hulaosi patikmu. Dakyadi leokko habik sada tu au asa marlas niro au dohot akka dong aku ape di siro anak mi nama mudut sinamoti rap dohot buru-burui naza hati gabi di siatodo di ibana anak ni lobu na pinamokmoki. Ayo matu ibana anaha doktong doho tahu dala di hodo sasudi na diawi alai patuk do pamasaun las niroha dohot pariariaon ainang mate do ang gimom lay mangulu dala nang mago do ibana ape cupang. Ima sahakna. Amu kadongan ada orang sotur pugon. Kalau tak parwahot tak saha. Na marumutu do alak parise dohot si boto surat Tuhan Yesus. Ala marsaw ribana doh cijalobeo manang akka berdosa. Alai dipakai Tuhan Yesus do mangalusi akka haboratan taringot tu parsaorana do takka halak cijalobeo do perdusai marhiti pangulon na tang holam marhiti hata. Alai marhiti pabayanan na dipatuduhon di bagasa pakubasiot doho padalanan ninguluna.
Ibaga sa tulpukon, pangalahon ni sada anak na mangido warisan siyan na torasna. Igadis jala di patsua saihon. Pesada singot-singot do dihita, alabudo masa agaoro di sada keluarga, manang di sada upuholan masalah taringot tu warisan gitu. Ya la makubasi bahya di Tanah Borneo, makubasi di dinas nang bagian hukum, gabirodo tiba-tiba humi, memang kibat do halak batahom. Budo satu mahkamah agung holam masalah warisan. Masalah warisan. Apa mau dinilai nian sapeltek di mana warisan yang lain satu mahkamah agung. Jadi memang imalong ang rohani akasibotuhum. Pamauliate ma di Tuhan ningot do. Memang ala di Tanah Borneo na julu adong masalah di perdagangan di provinsi, jadi sada halak batak guna bui menyelesaikan itu. Patutun sada alat, gabi bui, mengasah hati gubernur. Ujungnya ala ni keberhasilan ni sada halak batahi, gabi bui malalu lalang gereja lau patut pang dohok gubernur. Tak pola huruk marganan rupani nang gabi manggangan noni mana te. Jadi, tidak do memang. Puji Tuhan lah, ala ni pakubasyon na para misionar, tak pola talo kita di bagasan pangatusio doh penguasaan ni taringo tu ilmu pengetahuan doh teknologi. Wala indak pola setahiring gabi bui presiden, walau gabi gudang anu nariti jolma. Dalam indak ko nak pola tahirim jadi presiden, asal masuk nang bangsoon, masuk masalah-masalah di luar negeri. Saya betul sa peltek go Israel. Kalau marciti jur kita sama tu Singapura ngabinongi. Tak marciti jur kita Sabang satu ngabinongi. Alai harus kita akui Singapura punya kuasa dalam dunia internasional doh ekonomi. Om mana sonya tusannya karung atta. Bisa betul ko sibuah karami doh kita. Sa peltek go halai-halai bui mati 100,000 jolma. Ena buhana mo nang jol mo. Ahar na ginu na dihasiang ano. Jadi hamu karongan sa porsiaon si buanot tadi di bagasat tangyang supaya ke depan dapat dimanfaatkan na kaparsauran jabi akaulaw na dinggan. Ilo na kamu karongan sa porsiaon di bagasat turpugon nagabi haboratan sa dahala anak kolnay dung di basuda anak siakani masalah warisan. Wahado hita halak Kristen asa gabi parbarita nauli hita. Memang ragam do bui dalam itu hatai laho pator Hudson do mecu hita gabi perhalaruna. Nakpe memang masalah do pedi huriatta malu diju manang dipilih gabi situa maul do pevitor ria. Udang go sidelian. Alanion alanian do alania dui. Nah, hamu kadongan sa porsiaon, tiada songoni sada halak na maringanan lima ni jabuni na buruna. Mamate mama na bapak na do umak na. Jega beli jabuni na buruna may bana. Di na buruna ipe neng-nenggo. Jadi dunga terbalgai bana. Lau may mana tu kuburan ni natorasna. Di haulibana ma kuburan ni amanai doho kuburan ni inanai. Saya tangis may mana saya tangis. Jadi tongon mesti adong di kuburan do na jonok tu kuburan natorasnai adong naro tiarah. Dang na mga zarhita sa tiarah. Alana olor huita laur pani jiara tubunan di pasuki alai dang arok tatusi buhado hau hotan ni hau porsiota. Apakah kita dengan mengunjungi jenazah daripada almarhum ataupun kuburan-kuburan pemakaman ni dokta gabi paingotok kita di bagasa perdalanan ni nguluta. Jadi jonok tu kuburan ni
amat tado inatan natoras ni dar nak keningani doli nak keningani adong mesti berkunjung tadi parwaho mana tangisi Kidung terlanet imana gabi nak terpuru mi bana dihinapuri natoras nai Roma ina nama marwaho ni banai idok beta matujabu matuhitanina ya gabi tugio matujabuna Dala di pabuat tu na burunay nang neng mesti tong ngadinggat di bana lai di neng mesti susari jadi di pasikolah ma kursus gabi bui ibana pelayan namar perdumuat tu ulau para siniroha Ima perbuan ni pakubasyon ni sada ina nak keningani tanga maurahi daru panilau berkunjung tubunan ni pasugi manang tuhinapur ni naturasta ala iko saing otot tado asa padungo kita karena tidak seorang pun di antara kita yang mengetahui kapan Tuhan menghentikan aktivitas hidup keseharian kita. Dalam nok pun lah saya ai memang kita olo do gola dung mate jolma dibuat si gagak duhut ala ditiking ulu dan ngapala li parroahon ini kemunafikan juga ini dalam nang di boto hula-hula na pidang irok koni ipahobo asal lumayan non ro namar perdumu taring status na songo hula-hula jadi dari sitai dingkan do dari sitai alai arong ko peak kemunafikan kita hindarkanlah itu tawarisi ma akaparadatong na bui patiato na kanadinggan na gabi ula-ula lah operato barita na ulitu akan humalia termasuk masyarakat kita halak bata asanaing masongun ulau para sinurahoni ita tak boleh ko separtohonan di tonga-tonga di huria alai bui do patu-patu akka ulau para sinurahon bui do para sidoho tita mamarita barita kalau perbuatan dan aktivitas hidup keseharian kita di paradatom jadi mau tunga pala humurak peburui ahyada songonon asa pejam 12 ala hurang dinggat di bayan tula-ulana tang dibuka adat hapi ngarah perjolma ngana pereda itu mesti di rumah mewah argana sotiran kita orang Batak ini bagaimana kita rubah lah gitu nang raja-raja ada pemolo tapi hurang malo rupani pamuruoni apa saya dibajuruhon gabe tot dar rupani gabe siga hape arganisi pangana sotira nama do gedung na pe sotira nama hape jolma gabe kuma ambe ka penyakit bah nah hama kadongan sa porsiaon nang masamon nagabi bertuba ulaun asini rohai kita ima Bonifacius guarna nagabi ulaun nagabi tada halak perhubas na mga leor rohana tua kaulau para sidirhau. Kita mulai dalam kehidupan kita terhadap tetangga kita nang merdupunaka na susaha porsiao doh titao. Kita bersyukur karena para misionar mabuhali hita marhite pendidikan kehingga kita tidak kaku marparsaura doh takaparuga munasi. Nang apalai ko dia toy huria hita mula nang lau pe hotu Jerusalem mula hula danganong pula pangatuyun ni negara tu sido turia. Nah ini yang harus kita pedubani gabi Bonifacius na gabi mataruli akka diulau para sinuraw tapatuduhom may di tonga-tonga di huria nang marhite ka kunjungan antara gereja yang lain gabi lamrara nang barita nauli dalam tumor hal na marsaulihon asin roham mertua hita di ngolu taon mertua nang di hanguluan sugu tada si paholang ota tada sahik ni huria tahakabipi kalau masa periodisasi kalau dokutur sada huria hola nalani periodisasi. Inilah yang kita harus hindarkan supaya kita tidak terbawa kepada hal belajar kita dari gereja-gereja jemaat-jemaat yang lain gitu. Supaya kita berbahagia di tengah-tengah dunia ini juga berbahagia pada kehidupan yang Tuhan sediakan bagi orang yang setia sampai pada akhirnya. Amin martang yang mahita. Maulia tema Tuhan di buhali horo hami asa patorok mabilangan nami songon na posom si Bonifacius nagabibui terbarita terpilit mangula ulaw para sidirohaw Tuhan hatami
mamuhali hami. Asa lam ria hami ram ringgas hami mangulu makubasi ulau para sinirhaon. Doh diragam ni akan si hubasa di tonga-tonga di huriam hubua kami akan atongo di bagasan akaparsahiton nama saya Daud pesen akan pinarsita ni rohana di dunia pendidikan perdongan saripeon sai patuluson butuhana salam gada guguna patuluson nak kaulau nani halomohum nang akan amarlas ni rohana marulang tahun di hatu tubuh manang di perdongan saripeo doh natarudi diragam ni si halat sonot to di hasiang anon bagada guguna mamaritahon na horo haruan nasa pasu-pasu na mauliutus. Lasong oni ba doh kunjungan gereja ni na pinatupan di huriam di resotop pasu-pasu matuhan. Lam patakon doh patukuhon doh pagadahong kuku nami. Mamaritahon dengan di basam. Saliling di paluasor pehami di hasianganon. Buat kami donang pamarita nami panggonggomi nami. Tehadir honomu doh tu akil wakil rakyat pena memiliki wawasan nasional bahkan internasional. Asabui bangsa on lebih berperanan di bagasa persanana dohotak kabangso bangso na asing. Dua hari-hari na mangihut. Saya tapi akasakap niya ka kelompok-kelompok na radikal na say patutuluhon na binotora. Doho ismi na marlubihu. Asalam duminggan ng panguluod dohot hasadaw ni bangso namion tu hari-hari na mangihut. Lasoni manang di akapilian pribadi doh keluarga. Pasu-pasu matuhan. Na naik si pasahat doho naong upasahat tami pe. Asa lam rarak baritam na ulimbar tua kami di bagasang ulu namin di Portibion nang di hanguluan sugut pe. Amen. Di maredehita tapasa mapilihat. Amen.
Martangyang Mahita. Ali di Batama namin na di Banua Kicang. Odo hararuan ni salut silehon-lehon na dinggan doho nasa na maulitus. Pasat kami masya na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi wap na hutu si julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa hu perhasia kami pilihanon. Patimbul kon harajaum di tonga-tonga di huriam. Dohot di portibion. Uhai marohanami berhiti-hiti todim. Asalam hutadahami kudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam kirkir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nabi na di Banua Kijang say pinurbadia makuarmu. Pero maharajaon. Saya malomo ni roham di Banua tungaon songon na di Banua Kijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Saya sama dusa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dusa tuhami. Unang hami tukikon tupanguncunan. Palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Isodakon Tuhan de Batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Idapakon Tuhan de Batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tu tondim.
pasti